Consulate of the People's Republic of China. Apo dati natibtib ker kano a relasyon da Itilawag City. Detalye ka dito manipod ka ni Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go. In Pasingkag Maran, iti consulate, iti People's Republic of China, iti Ciudad Itilawag, iti nasinit nga suportarda, iti agdama administrasyon, iti Ciudad Itilawag. Itay kalaban, itay naudi nga session, ginmatag, di Mr. Arena Fakyang, ti Consul can head post, iti consulate of People's Republic of China, nga nakabasa iti Ilocos Norte. Bagana, nga nyaman ti imuna nga commitment iti nagpaling nga succession na sultuloy ta matulungan iti Ilocos Norte, particular iti Ilawag City, iti paneg iti agrikultura, kasama din iti good governance, trade, economy, kasama din turismo, para panag iti pintas nga panag kalinay iti Ilawag City. Patyan ti China, na mabayan ti kasturkit at dapay, na dumuras iti masang lugar, particular iti Ciudad iti Ilawag. Paset ti panagsalita ni Mr. Ren Fakyang, iti session ti Sanggunian Palonsod. The torch I will pass to my successor. We will continue to try our best. We want to do more with our colleagues to the great city, Lawag, and the province. We are partners. We want to do more, not only improve agriculture, but also city government governance and in trade, economy, and tourism. You have quite a few beautiful sceneries here. We want to do more. We will consult before we leave, and also I have some idea before I departure next month, the 17th. Yeah, we want to do more for the city and pass my torch to my successor. Thank you very much for your support. Thank you. Thank you. Maragsakan met kinagyaman iti Sangguniang Palusod, iti Hangkanayon, apa nang suportar iti China, iti Lawag City do, adang iti doon sa kanidad, especially during COVID pandemic. Idol Bernard. Damak pa lang manipod iti Sangguniang Palusod, Idol Dennis Salipio, Tatak, RMN.